Tio comencidis en la somero de 2015. Dum mi preparidis pro la laboro, mi iris al la ĉambro de Gracio, mia sepjara filino, por kontroli ŝin. Mi vidis ke ŝi estis kuŝanta en sia lito, kun fermitaj okuloj, spirante malpeze. Mi trovis tion tre stranga, ĉar ŝi kutime estas surpiede kun ĉiu energio ĉirkaŭ la oka. Iam estis proximume la 10:12, kaj ŝi ankoraŭ profunde dormis. Mi pensis ke ŝi devus esti pli laca ol kutime, kaj tiel mi ne provis veki ŝin. Mi nur donis al ŝi kison sur la frunto, malsupreniris la ŝtuparon kaj iris al la kuirejo, kie Elizo, mia edzino, preparis la manĝon. Mi parolis kun ŝi pri Gracio, kaj ŝi konsentis ke tio estas tre stranga. Post adiaŭ kiso al mia edzino, mi prenis mian valizon, eniris en mian aŭton kaj rekte iris al la laboro. Dum mi estis tie, mi tute forgesis pri la nekutimeco de mia filino. Nur ĉirkaŭ la 10:15, mia edzino sendis al mi mesaĝon, dirante ke Gracio daŭre dormas, eĉ post 7 horoj. Mi respondis en ĉercena tono, dirante ke ni devus ŝanĝi ŝian nomon al dormanta belulino. Ŝi respondis preskaŭ tuj en kolera tono, dirante ke ne estis ŝerco kaj ke ŝi konsideris voki ambulancon. Mi diris al ŝi ke ŝi ne zorgu, ke foje infanoj pasas tra tiu dormema fazo, ke se ŝi restos dormanta pli longe, ni povus ekzorgi. Kaj la sekvan tagon, Gracio daŭre estis en sia lito, spirante dolĉe, kiel ŝi estis la antaŭan matenon. Ni faris ĉion por veki ŝin, debalanci ŝin ĝis sonori korneton, sed nenio funkciis. Ni telefonis al la hospitaloj malespero. En kelkaj minutoj ambulanco alvenis por preni ŝin. La kuracistoj diris al ni ke ŝajne ne estis io malĝusta kun Gracio. Ŝi montris ĉiujn signojn de dormo, sed ĉar ŝi ne montris ke ŝi baldaŭ vekiĝos, ili diris ke ŝi devos resti en la hospitalo do iom da tempo, kaj ke ni povos viziti ŝin kiom ajn ni volas. Semajnoj pasis, poste monatoj, kaj Gracio daŭre estis en sia profunda dormo. La kuracistoj nutris ŝin per tubo, kaj ni ĉiam pli kaj pli maltrankviliĝis. Neniu el ni sukcesis manĝi aŭ dormi. Ni nur volis vidi nian knabineton denove vekitan kaj plenan de energio, kiel devus esti. Ni parolis kun ŝi ĉe ĉiu vizito, sed kiu ni vere volis estis respondo reen. En februaro, ankoraŭ en la hospitalo, ni festis ŝian okan naskiĝtagon, kaj ni tiom ŝatus ke ŝi vekiĝu por manĝi la graciaĵ-kukon, kiun ŝi tiel ŝatis. Unu tagon, proksimume jaro post kiam ŝia dormo komenciĝis, mi estis apud ŝi, distrita de mia poŝtelefono, kiam mi subite aŭdis murmuron. Paĉjo! Mi kaj Elizo saltis pro ĝojo, pensante ke nia filino finfine vekiĝis, ke ni povus brakumi kaj kisi ŝin. Ni eĉ havis etan diskuton pri kiel diri al ŝi ke ŝi dormis dum jaro, kiam ni vidis ke ŝi daŭre estis kuŝanta, kun fermitaj okuloj kaj spirante milde. Ni rigardis ŝin dum kelkaj minutoj, demandante ni ĉu tio estis nur iluzio de nia menso. Kiam ŝi parolis denove, ĉifoje pli laŭte. Panjo, paĉjo, helpu! Ni vokis kuraciston en la ĉambron. Post kiam ŝi aŭdis ŝian murmuradon kelkajn fojojn, li diris ke ŝi simple parolas dum ŝi dormas, io kion multaj homoj faras dum sia dormo. Ni daŭre vizitis ŝin post tiu okazaĵo, kaj ĉiufoje kiam ni iris, nia filino daŭre kriis kaj eĉ ploris dum ŝi dormis. Mi precize memoras siajn vortojn. Helpu! Ĝi kaptis min. For de mi. Mi estas kaptita. Panjo, paĉjo, helpu. Tio tiel perturbis nin, ke ni vizitas la hospitalon malpli kaj malpli. Nun, mi apenaŭ povas rigardi foton de ŝi,
sem audi ŝian kriadon en mia kapo. Mi demandas min kio kaptis mian filinon en ŝiaj propraj sonĝoj, kaj ĉu ĝi faros aliajn viktimojn post kiam ĝi finos kun mia filino. Mi pensas ke tio nelonge daŭros. Hodiaŭ, mia edzino dormas pli ol normale. Jam pasis 24 horoj, fakte. Estis la 3 horo. Johano estis dormanta, kiam li aŭdis vitran bruon subŝtupare en la kuirejo. Ektimigite, li vekiĝis kaj kriis: "Kiu estas tie?" Neniu respondo. Li decidis malsupreniri, nur por kontroli. Li ŝaltis la lumilojn, kaj ĉio estis en perfekta stato. Revenante al la dormoĉambro, li senintence frapiĝis kontraŭ glaso. La glaso falis. Silento. De super ŝtupare, konata voĉo krias: "Kiu estas tie?" Patriko Albero asertis ke li estas vampiro. Eĉ je 11-jara, vi scias ke ĉi tio estas tute sensencaĵo. Sed, ĉar vi estas 11-jara, vi kuraĝas tion. Estas paradokso kaŭzita de infanoj kiuj estas la ĝusta speco de inteligenta, sed la malĝusta speco de saĝa. Li preferis esti nomita Caligo, kiun li diris esti latino por vampiro. Tio aperigis multajn insultojn en la lernejo, kompreneble. Li neniam vundis iun ajn. Li montris siajn dentegojn kiam minacate, sed diris ke li havis la tutan sangon kiun li bezonis de la viando kiun li manĝis. Dum monatoj, li uzis la saman toĉemizon de Ozzy Osbourne, kiu estis la plej malhela vestaĵo kiun li havis, pruntitan de sia pli maljuna fratino, Heleno. Li bonŝancis ke liaj nigra hararo kaj bluaj okuloj kongruis kun la aspekto kiun li celis. Patriko iris bone en la lernejo, asertante ke ĉiuj plej bonaj vampiroj estis tre bone edukitaj. Li estis en ordo por ĉeesti. Vi nur devus alkutimiĝi al liaj discentrecoj kaj oftaj mencioj al lia vivstilo. Li rakontis al ĉiuj kiujn li konis, kaj tute ne hontis pri tio. Veridire, fieris pri tio. Poste havi sian propran komputilon, li fine skribadis interrete kaj partoprenis en forumoj. Li neniam lasis ĉi tion iri, eĉ kiam li iĝis adoleskanto. Patriko Albero estis vampiro. Patriko mortis kiam li aĝis 17 jarojn. Pro koratako, lia patrino diris. Nediagnosita kondiĉo. Lia patro flustris malgaje al la gepatro kiuj demandis: "Mi ne parolas pri tio." Lia fratino kolere kriadis la sekvajn monatojn. Ni estis konsternitaj pro esti predinta tiel junan amikon. Je aĝo kie morto ne estas io kion oni spiritas. Mi revenis hejmen pasintsemajne, por la unua fojo en 20 jaroj. Por familia evento. Ĉe benzinejo, survoje al la urbo, mi estis haltigita de pli maljuna viro. Oficiro Marteno, konata pro esti amika kaj milda policano en nia urbeto. Nun emerita. Li demandis ĉu mi estas la etapeĉo kiun li memoris, kaj kiam mi kapjesis kaj ridetis, ni ekparolis kelkajn minutojn. Li demandis kio okazis al la grupeto da amikoj, kaj mi diris al li kio okazis kaj ŝercis pri kiel ĉiuj sukcesis eskapi. Krom Patriko, mi pensas. Mi aldonis solene: "Estas naŭze kio okazis al li." La policano flustris: "Ĉu la koratako?" "Kio? Ne, ĉu vi ne eksciis? Nur kion niaj gepatroj diris al ni." La oficiro Marteno diris al mi ke Patriko estis trovita morta en sia dormoĉambro. 2 trapikvundoj sur la gorĝo, kolo rompita kaj noto en latino apud sia korpo.
Li diris che la polizio cae la familio neniam eksciis kion tio signifis. Sen indicoi au dono A, la caso estis fermita kiel hazarda perfotago en urbeto. Mi demandis ĉu ili tradukis la noton. Jes, ni tradukis. Kaj kion ĝi diris? Nu, ĝi nur diris, ne, vi ne estas.